Il n'y avait pas que les indépendantistes écossais qui espéraient voir l'Écosse quitter le Royaume-Uni, mais aussi les séparatistes européens qui comptaient sur ce vote pour leur ouvrir la voie. Selon le New York Times, des délégations corses, catalanes, du Pays basque et bretonnes se sont même rendues en Écosse pour soutenir et observer le référendum. En Europe, il y a des dizaines de partis qui aimeraient voir leur région devenir indépendante, mais l'engouement de la population locale et leur influence sur leur pays restent très variables. Par exemple, la Catalogne, en Espagne. Le 11 septembre dernier, 1 million de manifestants ont défilé dans les rues de Barcelone pour soutenir l'Écosse, mais aussi pour défendre leur propre référendum. Un scrutin consultatif jugé illégal par le tribunal constitutionnel d'Espagne, mais qui pourrait avoir lieu en novembre prochain. A l'inverse, en Allemagne, le parti indépendantiste de Bavière, le Bayernpartei, a récolté 2,1% des voix lors de l'élection fédérale en 2013. Pour le quotidien conservateur Die Welt, c'est très simple. Le séparatisme est un virus qui envahit l'Europe et estime que les Européens ont vraiment d'autres soucis en tête. Pour le quotidien belge, Le Soir, c'est l'absence d'identité européenne qui favorise un sentiment régionaliste. Les raisons peuvent aussi être simplement économiques, comme en Italie, où la Ligue du Nord, qui défend l'indépendance de la Padanie, estime trop donner à l'Italie. L'un de leurs slogans dit d'ailleurs « Rome, la voleuse ». En Belgique, le parti N-VA, qui souhaite l'indépendance de la Flandre, est devenu le parti majoritaire depuis 2013. Il considère lui aussi que sa région aide beaucoup trop le reste du pays. Début septembre, le quotidien hispanique El Correo a publié un texte d'opinion d'un professeur espagnol de droit constitutionnel qui explique que face aux indépendantistes, la véritable perdante serait l'Europe. Il reproche à David Cameron d'avoir autorisé le référendum écossais, ouvrant ainsi une boîte de Pandore dangereuse pour la stabilité de l'Europe.